Well, nagpaiso data Bombo Roger ta ada iti may nga rod nga confidential informant tayo ket ibagbagana nga daytoy natiliwan ket rampant nga aglako iti illegal drugs ket kabayatan deta ket nangiwayat tayo nga rod iti maysa nga operation ket nagresultaan daytoy pannakatiliw daytoy suspect ken pannakakumpiskar ti daytoy naalang more or less 2 grams nga illegal drugs iti possession na Bombo Roger. Mhm. Okay. Dito suspect, sir, manutawon na kan anak trabaho na. Dito suspect tayo, Apo Hepe. Well, daytoy suspect Bombo Roger ket maysa nga lalaki 41 years old ken residente iti barangay 16 Lawag City. Ket ti trabaho na daytoy Bombo Roger ket digiti ambulant vendor digiti aglaklako iti balbalon no kasta nga ada iti piyesta digiti Hmm. dumay dayo Bombo Roger nga mapanaglako-lako Bombo Roger. Okay. So, when iti the balon-balon, kada dumapay, ang gam na so tagalawag. Iti biyang ti PNP, sir, at dakat ti monitor tayo, nga deti ket nabayagan, nga man-man-manan, iti drug enforcement unit, Apo Hepe. Actually Bombo Roger daytoy nga suspect ket na-monitor pa lang iso na iti during town piyestami Aha. iti ili nga sulsuna. Ket agtultuloy nga ron ti panang-monitor mi kenkuana nga medyo naglaylo iti nalpas iti piyesta ken kadaytoy manen adda manen yung report ken confidential informant tayo nga may nag-report iso nga nangiwayat tayo nga ro iti operation kontra kenkuana Bombo Roger. Okay. Kumbaga, nakitaan digiti intelligence report tayo nga dito nasaw nga suspect idi kasagsagan di piyesta kumbaga sideline na lang dito aglako ti balon kay ti tunggal ay ti kasagsagan di piyesta Apo Hepe. So ket nasaman from Lawag City Barangay 16 ibiyahe na Jidruga alets nga dita na po pangilakwan na itasulso na Apo Hepe. Well, Bombo Roger kasi dagito nga min ket actually taga Barangay 16 Lawag City dangam handagin indigent ti permanent residence na. Ti kulana ket aga no adsinot yan ti iling agpiesta iso ti temporaryo nga pagyananda Bombo Roger. Mhm. Nga Okay. Kumbaga ket props na lang. Iti aglakot ti balons. No? Di ket ti kaunggan dakat di tigit mismo nga glakot druga. Iti priority na. Apo Hepe. mabalin nga kasta Bombo Roger ta medyo dakkel met daytoy naala tayo kenkuana ket baka iraprapin na wenno modus na talaga daytoy Bombo Roger tapno kanunay nga siguro madlaw Mhm. kasi nga illegal ti obra na Bombo Roger. Okay. Iti biyang ti Philippine National Police Lawag, sir. Dati coordination tayo. No, anat modus na ito. Karamang kadigit. Iti drug watch list. Iti PNP, especially ti Lawag. Dati suspect. Apo Hepe. When Bombo Roger ang madama pa lang amin ti panag-gather tayo pa iti information ken di kalman Mhm. nagki-coordinate kami met ti operatives ti PNP Lawag ket andamet oneng kabisado dito yung personality kem Mhm. numampay kasta ada digiti informations nga na-gather tayo ket adamet digiti coordination tapnon ti kasta ket matunton tayo no siya na ti source na dito yung Bombo Roger. Okay. So, may bilang street level individual. Iti biyang ti PNP Solsona. Iti paningiladawan ti kingkwan na iti suspect tayo. Apo Hepe. When dito kami Bombo Roger ket hammet nga residente iti iling Sulsona no diket di digit ti ambulant vendors laeng ako na ang newly identified is una Mhm. Bombo Roger. Okay. Sir, kas Hepe, iti PNP Solsona, kinadumang ili, tit napalpalabas, anot makit-kita yung rason? No, apay nga digiti, ket nga drug personality, amote ang model nga ro din, arig na linawa, sinaldaw, nga dati matiltili, babay ti drug enforcement unit, no, arig na, awan pa nagboteng nan, kada kayo nga agtiltili, kadigiti drug personality, Apo Hepe. Agsaruno, digiti matiltili, diti Ilocos Norte, even digiti mga probinsya, so at makita yung rason, kadigiti drug personality, no apay, nga digiti kat tuloy-tuloy latamat, iti panagusar, wano panaglako, iti bahat kadetoy,
nakadagdag sa nga kaso no once ka digitoy ket matiluyo ida apo hepe. Kasi na ko namon Bombo Roger nga adalat na kami digiti mangayat nga agtrabaho ti illegal wennohaan adda digiti masugsugan wenno digiti makonbinsi digiti dadakkel nga personalidad ket mausar da digitoy tingarod ti gapuna ket medyo narigat met ti trabaho dan dadduma lalo kakastoy met laeng nga digiti palaglaklako lang ti balon no kuaget kayat damet nga agsapol ti alis na kapagsapulan ket siguro digitoy iti maysa nga rason no apay nga serken pay laeng digitoy kakastoy nga illegal Bombo Roger ket mabalin nga DJ maysa nga kinarigat ti trabaho siguro Bombo Roger ti maysa nga rason katakwada. Okay. Way nga ron sa DJ, ti na dumama daw, madigit may counter ti Bomboradyo, narigat kami ti panagbiag, ora dati pa ti gobyerno, kurang lata. Kumbaga, kat handa narwam, iti basit nga kita, no, digat narwam dalata, iti dakkel, kati arig na handa marigatan nga agsapol. Anyway, maraming salamat, Apo Police Captain Randy Damo. Malaksid, sir, no, dapat digiti apelayo or pamalagipyo, kaditi kailyan, dita Sulson, Ilocos Norte. Go ahead, sir. Thank you very much Bombo Roger ket amok ken pa check nga dalata pa lang digiti adda kastoy nga aramid na apo ket maysa manen nga ballaag nga mangipakita ti stricto mi iti kastoy nga illegal nga aramid ket no di kayo pelagbalbali maysa nga warning kada kay daytoy apo nasisiat langen no adda kastoy nga aramid yung may kalag surrender iti kwerpo ti PNP ti iling solsonan tapno di kasta ket ang kayo nga maiwayatan ti casting operation. Di lang Bombo Roger ket naimbag nga bigat.